Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Sachin Basumatary arta kejom hek Karbi osopi aphan kether keha pen batai batai kacholangremdet abangphu aphan ke sodak kangsai pinangji pusi cheroktok Karbi rat atum pen kehang pon. Kohora Soil Conservation lapen Kohora adung arai kedo arat atum alongli pangrumpet pen chiri 250 DS Company atum aphan kipi aputhak Kohora arat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Abarim MP Biren Singh Engti aphan arong kethon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Diphu Police Station keparlo pon Diphu Medical College adung het along kedo Tara Adong arong amekar Sachin Basumatary abang West Karbi Anglong Hamren ahavar along pen Karbi osopi aphan ingdeng sirkep lo pacharli amen pen ahem chobi ponlo. Bonseme Sachin Basumatary abang semi aning keheno dak ajok pensi labangso Karbi osopi aphan ahem kechobidun cheng aningkan ahut pensi kether keha pensi cholangrem ponlo. Lapen penang an abang ke labangso osopi aphan kacholangrem ningkan phli an nangchoktanglo. Lapen labangso osopi aphan jongsi kaprek aphan chethandetlo putangte aphrangsi nang-endetji pusi Sachin Basumatary abang kether kehap semi pado ponlo. Labangso Karbi osopi aphan kachenek kether kehap pen ajok pensi batai batai semi nangkecholem arbatai dopik anlo. Lapuson apor ahutsi kedamtang Thangthang niphai 22 arni ajo porphai 8:50 apor malom inut Karbi ariso abang Sachin Basumatary ahem kejuidam amat Sachin Basumatary arum arlo ludam chok amatsi Sachin Basumatary abang labangso osopi aphan kacholangrem ahutsi thekdun longloklo. Andi February 22 arni neli rong damjuilo amat. Laso neli hem dobang avedet mane bong atum pen nelitum kedo achicho chelo hoi hoi adan. Mane just adha kilometer difference do. Amat neli bong aphan pulo hem damra, hem asapso neli hem damra, nangli neng long. Asapso kam isi cherapdun tha pu amat neli ketoi le bong aphan. Amat ebong abang damlo, amat halaso osopi aphan. Hadak hem tekang pulo hala ta pachehon, amethang kedo adim abang ke. Amat laso hujuk jok ta monit kave hujuk ensi. Avedet pu chinisi. 8:30 aningkangsam ahut alanglitum ber bor-idet pen akhaino kam kechoklem bom ahut neli along kedo oso abang, ba neli bong along kedo oso abang, menmen ludam choklo arum along ma thegong longlo. Laso si kedhorai chenglo aphi arjulo arjulo nangthan bomlo tu thao, mane class 9 pen non an tok kan aphan kether kehap pen nangklem bomlo, nangkone bomlo pusi alang nangre bomlo. Anchit pulote nang family do-an nangphan pen chenglok, so aphan pacheri pu. Lahai keche so atum pu an adom. Lasi nanglitum amethom pen ta nanglitum ta laso apor abang pai strong la nangpaklang pipo pusi ning theponlo. Lapen arokhi, lapen proshakon, lapen arokhi atum anta nelitum kachiningri. Labang ke tongsekot pen sitame tong laso action abang envek nang pu abang lo. Lapen ke labangso Karbi osopi aphan semi karju pater tok asai dengponsi angton alam chethan ponlaplo. Sachin Basumatary abang pen semi labangso osopi aphan jongsi kaprek aphan chethandetlo putangte nopak pen semi nang apran nang-endetji lapen ke nangphan chot kali nangte aphan anta apran endetji pusi kether kehap pado ponlo. Lapuson kether kehap pen loksi kacholangrem labang ke ningkan phli an nangchoktanglo. Lapu anat labangso Karbi nimsopi pen semi kephere kedo ajok pensi kaprek aphan ta chethan pon ahedetlo pusi chethan ponlo. Lapuson apor ahutsi Sachin Basumatary semi amethang keklem kechokche chinilor ajoine pensi kedamtang Thangthang niphai 10 ajo apor malom Diphu Police Station along an damsi chethon damkoklo. Sachin Basumatary lapuson arta kejom hek osopi aphan kether kehap pen batai batai kacholangrem abangphu aphan ke aron ateng pen ingnep ingnang pensi sodak pen kangsai pivek nangji. Alangliphan ke POCSO Act aron ateng pensi alangliphan ke akai arjon semi hem kangsam thap pon nangji pusi cheroktok Karbi arat atum pen pachini. Cheroktok Karbi arat atum pen semi Theri niphai 12 arni Diphu Police Station along pale dam pensi lamhoi pidamlo. Lapen ke Diphu Police Station along kedo raikom saiki atum pen semi BNS 2023, Section 69, Section 324/2, lapen ke Section 351/3 a-case pabon pensi Sachin Basumatary aphan ke pathek semi thap pon thotlo. Lapen ke Karbi animsopi mate Karbi sorloso atum aphan semi non abang ke kebe kacheso atum jongsi kachenek kahalo lapen ke mek alangno kachoklem aphan kabor-i dolo putangte therak nangne rat angno chevangsi klardak pen chethan pachini pon nangpo. Athe jongsi Karbi nimsopi atum lapuson jongsi dojoilang lapen ketherak ajoine pensi chechak bomlanglo putangte angtan pen kevang kebe kacheso atum ke aphi-ongsi ale nangche-en bompo. Lasi Karbi nimsopi asitame non abang ke thurpak pensi phere re pin pen, therak re pin pensi non abangke ase angtong chepadun nangpo. Laso along Karbi arat do-an seme arjap dunpet pu pusi cheroktok Karbi arat atum pen pachini pon. Nelitum Diphu town along, mate Diphu thana, Sodor thana along nelitum isi case kipi, neli hem mate along FIR kipi along nelitum vang apot. Lasi neli hem mate neli bong along kedo a-osopi, alangli class 7 pen neli bong alongsi dodun bomlo, daksi charli bomlo, non college dun bomlo. Alangliphan inut keche aso mate Sachin Basumatary pu a-oso abang, aleng hai abang, neli hem kedo a-oso pini class 7 pen dak kecharli class 9 pen pini 2026 an kaiketa rape ver pusi nonsi dhora. Lasi keneplong, red handed si neplonglo apot nelitum Diphu thana along FIR pi. Lasi nelitum Karbi Anglong arat lapen nanglitum aphan pachini kangtung lapen sorkar lapen thana, aro ke mane thana SP sir pen DC, administrator aphan pachini kangtung ke lapu helo je, alangliphan 2024 mate alangli 16 years arta pen non antok kerep apot alangliphan POCSO a-case, POCSO a-case logai nang lapen ke aphan prapjin pen alangliphan fast track adalat along ponsi laphan capital punishment mate lake phasi pivek nang pusi nelitum nanglitum amaithom pensi pachini thulo. Lasi lason son a-culprit, lason son ahi-i, lason son harami amonit atum dak ilitum Karbi Anglong longri longpalong kedo apot nelitum ba neli jongjong pen sitame alangliphan sodak pen pinremlo lapen alanglitum aphan laso akhai no kachoklem long lapen mane kecherap doma lapen alangli lason kether kehap a-osopi aphan ekdom na thandet pulote nang hem kedo ma family atum aphan alang pen chenglok pachilodi pusi alang echipu. Lasi alangliphan sodak pen ingsai vek nang lapen fast track adalat along tongsekot pen la thana pen tera noi AI do, AO, IO do, alangli investigation pakka nang pusi neli nanglitum amaithom pen pachinilo. Lasi alangliphan capital punishment pivek nang, lasi kesolang do Karbi arat atum sitame labang kaiketa cheroktok nang, ilitum along Karbi Anglong along lason rape case pusitame dopiklo, kechethan ahi atum la dopik. Lasi non kepaphrang nangpo, chechak lun nangne pu abang lo neli nanglitum pen pachini kangtung. Lasi laso Sachin Basumatary aphan tongsekot pen dak pen pon phasi pivek nang lapen justice abang longvek nang pusi neli nanglitum amaithom pen nangpachini thulo. Alangli galti keklem pu chinilorsi, tuve si nelitum lam hoipi, lapen non si nangchelang aphan vanglo, tuve, la, mane tumi aju aning kangsam si nelitum abang analo pensi alanglitum dak kevang ra kedokok aphan pensi, si room along dokok. Advance si, alang chechinilo, ne kang, ne akhai lo choklemdetlo, ne pahi-idetlo pu alang chechinilo, advance si alang vang ra dokoklo daksi. Lasi nelitum ke non ya pressure pipik ke nelitum ke lasi ahok akangsai longle. Di ke nelitum ke dojoije sangse. Taradong alongsi alanglitum daksi do. Taradong means la, koson apo medical college adung arong do isi Taradong pu do. Tumi pe, tumi kachini ateng pulote alangli rong asor atum ta alangli akhai pen chenglok ilitum gaonbura lo president secretary atum do. Alanglitum birta nangpale ateng ke alanglitum anta boycott etlo pusi pu. Lason son akhai no amonit atum aphan ke nelitum society along mate nelitum arong along ke bibe pusi neli alanglitum pen pacherai, cherai ponlo pusi neliphan phone pen ajoine, phone pen ajo neliphan ne pachini ponlo. Lasi alanglitum arong asor atum anta laso along nangcherap nangchitodun apot alanglitum anta chorolo. Lasi nelitum ako puthot ruilemdet nangnanglo. Alangliphan tongsekot pen sitame pader de pin pen sitame fast track adalat ponla, laphan heng nang mate phasi pivek nang pu nelitum labang nanglitum maithom di la al sorkar aphanlo, proshashan aphanlo, administrative aphanlo sitame pressure nangchoningri ponlo. Sachin pu inut a-oso, inut Karbipi oso aphan ke kacholang rem aputhak si nelitum pini live kanglo. Lasi pini lason amonit aphan pini Karbi Anglong arat sitame alangliphan diya un-edet nang lapen alangliphan sorkar ahin sitame ba ain ahin sitame alangliphan sodak pen alangliphan ingsai nangpo lapen nelitum labangso abang ke nelitum justice longpek nang. Jongsi justice longle pulangte nelitum pini Karbi Anglong arat ke alangliphan laso aputhak chesong pangtangpo. Lasi nelitum pini labangso social organization mate kuya ahin pen nelitum ke sodak pen alangliphan pinremlo. Jongsi alangliphan sorkar ahin pen aron ateng pen alangliphan mate POCSO ain labangso aron ateng pen si ingsai thili pulangte nelitum Karbi Anglong arat do-an social organization do-an ke nelitum thurpak pen alangli aputhak chesong pangtangpo lapen sitame dharna sitame nelitum dopo lapen sorkar pen sitame nelitum ke laso pressure pi abang ke sangselo lamdelo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Kohora Kaziranga National Park lapen ke Golaghat District adui ahoi along Soil Conservation Department alongli lapen ke adu arai atum alongli keraikomji aphan pusi KAAC atum pen semi Seven Star Hotel kimrang ponpo pusi KAAC atum pen semi Kohora along mei pado pon ahutsi rat atum aphan pachini ponlo. Lapen labangso alam aputhak semi rat atum pen ta chedondun rentilo. Soil Conservation Department alongli lapen ke adung arai kedo arat atum alongli pangrumpet pen chiri 200 ra 50 an doji pusi pachini ponlo. Bonsemi non abangke labangso alongli abangke KAAC atum pen Seven Star kekim kerang ponji adim abangke DS Company atum aphansi pithuronglo. DS Company atum ke plangvik lapen ke rakhi kecho ahormu a business si keklem pusi pachini ponlo. Lasi Kohora arong abangke tourism adim pinak ladak abangke arnivangsi heloving heloving arat atum pen nangkejui aphan kevang. Lapuson adim along abangsi jongsi lapuson kehingno rakhi kerim a company mate DS Company atum aphan jongsi dim klong pek thuronglo putangte kechokche thepik pu pusi Kohora arat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon rinti. Kohora pen Birsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Lasi ahok lo isi ke ning dukpik alam lo ladak Kohora arat atum. Non ta chethan sai lo, kachethan the abangke atumi dik amang ke thek osomar atum angvet lo. Tame sarpi sarpo, ariso ejang atum ta chethanpik lo, jan atum Kohora havar ke virtanglo. Lapen Kohora havar ke, mane Karbi Anglong ke damtanglo. Lasi prai ke chethanlo. Lasi nelitum ladak kachinidun ateng ke lapu henlo. La Soil Conservation alongle adang thebi ke, penang adang the ladak chiri 500 sosreji. Tame non kejor tang jitu adam abain latum ke-entang ateng pulote chiri 250 an ke latum totally jor-etlo, dam-etlo Karbi Anglong pen. Lapen haladak chiri isi along ko-ansi latum anam kacho-en ma pulote, kachinidun ateng pulote, latum lakh 10 an ke latum chodeng ponlonglo, chiri isi along. Lasi chiri 250 pulote ko-an ma nanglitum ansi ahisap dolo. Aphrangsi ke jitu ladak sorkari agaonbura pulote kadokave longri longpat tame kadokave ta alang cheraidun nangji adhikar dolenglo. Alangli pensi kecheng kejor pulote nelitum dak Kohora havar atum ke alanglitum aphan ke Kohora angki, Kohora ke pavir atum pusi nelitum ke rong aso mane rak arak. Nelitum lapuson te lakha detlo. Dolamara pen ta do, neli non amen pini keningjeje ta kaprek ani keningjepo, Dolamara pen ta banghini atum do. Dak Bagori pen ta do. Ingle Pothar along alam atum ke dolo. Lasi lapuson abang ke neli non mai councillor asor kechari atum bikhekoi kelai atum, CEM sir Tuliram Ronghang aphansi neli karju kangtung, nangli along tin a meeting along ta ningjeje. Karbi Anglong alongle ke enchi sitame kaprek ahavar aphan kepi thekthe pusi alangli ningje di. Hakhi along anuttin along ta do. Ta pini arni ladak jo, aha, apharo chiri si, chiri kethom kali, apharo pharo achiri si kedam. Ta alangli dak keng panang bi pen, lahai nelitum aphan arjunji nangtarlipji rong aso pen nangchingvai linji pu pini arni theklongle lang. Lasi lapuson abang ke ning dukpik alam lo, ahok lo. Labang ke pacho bai bipin lo, Kohora alongle ke non kedam lok lang. Ladak nelitum Kohora arat kachi rong aso atum ning pungpik lo. Sitame isoman atum ke don atum neli pini ahok alam kethan la. Labangso alongle keraidunji kali dei. Kachipidunji aphan. Halatum la-an atangka longji pu latum ari chimun te hisap si hem rit kachikimji. Lapen lahai apoisa pen latum kaprek kaprek keklemji aphansi latum aning alo chehisap-etlo. Sitame Karbi alongle ke dam-etlo pu abang latum matha ponpe. Lasi lapuson kehingno dakpo, non la kejorji atum tame ilitum kekhangdunji aphan ilitum anke bor-i pon nangpo lapen councillor asor ta alanglitum ladak aphan amek nangprang ra vang ra. Labang aphan lapuson council alongle jitu department soil conservation alongle kedam plin abang ke alanglitum ning duk ra ladak nanghumri pen nelitum rong aso pen nangthan pon pachini pen keraidunji aphan klemrap pedi aphansi neli ahin pen chuning. Kechengsi alam ke neli pini neliphan dak lam nangdin nangne, amuka sangho birudhe, Connection mane lake connection ke ave he. Sitame neliphan abang ke je laso ladak mane longle asap-o, council pen kopine ladak longle asap-o mane soil along longle ke-enji pulo. Lasi ladak mane nelitum kadokave aphan tame pu asap sap la adung arai longle kedo atum aphan lason longle mane tangka asap sap kipi pon do. Je approximate amount lason kali. Mane komane aphan asap, mane aphan asap lasonsi pi. Lasi laso along pensi mane kipidun pu abang te neli abang chinidun. Neliphan dak lam nangdin nangne, amuka sangho birudhe, amuka aphan kelang sehet la aphan le neli kali. Neli SA local inut ladak kedo abahinda hisape dak kechinidunji akenangsot pusi neli laso alam ningje nangkok. Lapen ladak latum aphan padolong nangne, pi nangne, la kadokave ajakong ke dak local atum det kali, lake council aso jongsi jakong pitanglo pulote lata neli ningjedunde. Anta non keningjedun kangtung abang ke lalo, DS Company Group aphan soil conservation alongle chiri 250 jitu kepitang. Isi alam abang neli karjudun kangtung, ena to media hoi pen karju kangtung thu abang ke la, Autonomous Council pensi kipilo pulote lata choklo seta ako Autonomous Council pensi longle, soil longle DS Company Group aphan kipilo putangdet le, ako chohi DS Company Group pen chiri 250 longle anam ingchoi si en tidak. Netum Kohora arat hoi netum kopilo kebujiji labang. Longle kachojor ma, mate ladak ini athak ongdung atum leader thanlo, ladak abang ke lead pune po develop ji aphanlo. Athema laso company ke thepi, helipad selipad angsong doji, war kangtui isi punrop phutji, ladak la-an le job loksi ko-an amonit doji lapen 40% abang ke local atum si longpo. Lahai alam neliphan nangthanlo. Setame neli abang ke aning samdoide. Athema laso group ke nolo pulote head office ke Uttar Pradesh. Hala dak amonit si ladak ilitum Karbi atum kopilo choklem thekji. Alanglitum atolot nangpo mati. Lapaka along keven pen lo athek karklok pen nanglok. Bilun pangrum pen nanglok, lam pare belek ke choklem hai belo dak ke Karbi atum ke. Lasi lata neli ning e ingsam-o-e the-o-e. Setame kekham khedun alam li ethevet alam si neli ke kechinidun kangtung. Ahok ahak jongsi laso alongle anam enlo pulote ahok Karbi Anglong revenue pensi pi-enlo ma? Lapen ahok laso atangka Karbi Anglong revenue longle pamelo ma? Mate tovar bengdong lapu senem mare mamat chethak rinrin mat pajut tok ma? Laso abang ke nanglitum ta todon thotha media hoi. Nai aron ke dak si klangdaklo. Donni donthom ni abang neli pudun athai ave. Halatum alongle do ahok. Nani atok bihem, nani aingleng, lapen rongpi hem do. Seta kisuman atum, example lam hating pia sama tanya Dalamara aso jongsi ladak competition nanglonglo de la kosonlo mati. Ladak abang ke pura lake isi lake kopilo ho. Ke noa ladak do-etlo pu ke dak pensi klangdaklo la competition kelong atum pensi. Humen Ingti arong atum si kelong neli pudun athai ave. Humen Ingti arong ke dainotlo. Seta neli pini odhik atum neli along nangchetongdun do. Halatum pulo nelongle ta chiri, pune chiri 30, chiri 20, chiri 5, chiri 6 ke parlo pam do. Halatum non ta longle, halatum abang ke. Non kelongthu abang ke dak pen chihelo chotchot atum, chihelo wing atum si longthulo. Pulote dak ke nisoi lake komatlo kechokchiji ke. Lasi labang ke nanglitum SGB aphan arjulam de laso alam kelong, alangli abang ke kadokave adaito lo, longle phelang kelang pen nanglok. Lapen la komatsi lahai a-list kebonai ma, komatsi latum aphan joijoi pen soil alongle patta kebonai pi pen, athe competition e company ke ne kepipe, latum amen patta bonai pivek nangpo. Late soil alongle latum aphrang pen patta bonai pibom abang dopo. Lalo, lasi labang ke isi je latum kam keklem chokche, rat pen rat aphan chingvai sar kalipin pu abang ke ladak pensi klangdaklo labang ke. Karbi Anglong along abarim Congress asong japu batai kethom Congress pen MP anghoi kangnidun abangphu lapen ke KAAC along semi CM anghoi kangnidun abangphu Karlitang Biren Singh Ingti kedamtang Theri niphai 10 arnisi Guwahati Private Hospital along arong cheboijuilo. Lapen ke Theri niphai 12 arni abang ke abarim MP Karlitang Biren Singh Ingti aphan semi arong thonponlo. Arong kethondam ahut pen semi KAAC pen chenglok Karbi Anglong District Congress Committee asai hem lapen ke penang an adim along semi pajudam. Labangso kepajuidam along pen semi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari asongja, songjapu pen chenglok kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdun pensi abarim MP Karlitang Biren Singh Ingti arong kecheboi aputhak semi ningduk chepidun rintilo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.